azul fell-awent, azul fell-awen, wid tid i ɣ-d-iṭṭafaren, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen ɣer yidles amaziɣ. Idles amaziɣ d win ara d-yawin timsirin mseḍfarent ɣef wayen yerzan akkit tamaziɣt neɣ tutlayt tamaziɣt. Ihi, ad nɛeddi ɣer temsirt tamezwarut ara nexdem ass-a, ladɣa ad nexdem ɣef yiwen weɣref d aqbur, aṭas aya mi d-iban deg umaḍal, ladɣa d aɣref iwumi qqaren Amaziɣ, neɣ Imaziɣen. Deg temsirt-agi, neɛreḍ ad nefk agzul ɣef Yimaziɣen s umata. Ihi, di tazwara, ad nefk kra n yiseqsiyen, ladɣa iɣef ara d-nerr deg temsirt-ayi-nneɣ. Aseqsi amezwaru, anwa i d Imaziɣen? Ladɣa ad d-nerr ɣef menhu, neɣ d anwa i d Imaziɣen s umata, anda zedɣen Yimaziɣen, neɣ anda ttidiren Yimaziɣen, ama zik, ama ass-a. Aseqsi nniḍen, d acu i d anamek n wawal amaziɣ? Ladɣa awal amaziɣ yesɛa anamek neɣ yesɛa inumak, ad neɛreḍ amek ara d-nerr fell-asen. Aseqsi aneggaru ara d-nefk, d acu i ttmeslayen Yimaziɣen s umata, neɣ d acu i ttutlayen Yimaziɣen? Ihi, bla leɛṭil, ad nɛedda i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi. Ihi, Imaziɣen d menhu-ten? Imaziɣen d yiwen weɣref seg yiɣerfan iqburen deg umaḍal, ladɣa deg zik mi d-iban, deg zik mi d-yella deg umaḍal. Imaziɣen d wid i yettidiren, neɣ d wiyak i yettidiren deg Tefriqt n Ugafa, i yeṭṭfen ladɣa tilisa-s seg tnirit n Siwa, neɣ Ṣṣeḥra n Siwa, i d-yezgan deg Maṣer ass-agi, almi d tigzirin tikanariyin, neɣ Lǧuzur Lkanari i sent-neqqar ass-agi. Ihi, Imaziɣen ssawalen yiwet n tutlayt, ladɣa zik-nni ttmeslayen ala yiwet n tutlayt, tin iwumi semman tamaziɣt, d tutlayt taqburt seg zik-nni mi tban, ladɣa tban-d sdat tutlayin tiqburin, akka am tegrigit, am tlaṭinit, akk tmaṣrit, neɣ d tameslayt n yiferɛunen n zik-nni. Ihi, Imaziɣen d nutni i yefkan iman-nsen isem amaziɣ, ladɣa anamek n yisem amaziɣ d argaz ilelli, neɣ d amdan aḥurri, d amdan ur nqebbel ara ad yili d akli, neɣ ad yili yesɛa win i t-isselḥawen. Ihi, Imaziɣen ttwasemman daɣen, neɣ ttunefken-asen waṭas n wasmiwen sɣur yiɣerfan nniḍen, ladɣa Igrikiyen akk d Waɛraben. Gar wasmiwen i sen-ittunefken i Imaziɣen, ad naf ssawalen-asen les Berbères, ad naf daɣen ssawalen-asen Imuriyen, ladɣa d wiyak akk i d ismawen i sen-ttaken, ssawalen-asen daɣen Mucuc, neɣ qqaren-asen daɣen Tehun akk Temhu. Wiyak akkit d ismawen ttunefken-asen ladɣa i Yimaziɣen sɣur yiɣerfan nniḍen. Imaziɣen umnen s waṭas n yisɣanen neɣ s waṭas n tsertiyin, ladɣa gar-asent ad naf tudayt, tasertit tudayt, ad naf daɣen umnen s tsertit tamasiḥit akk tneslemt i d-ibanen lawan-agi. Ihi, tayi, akken i nettwali, d takerḍa i d-yesbanayen tilisa n wakal amaziɣ, ladɣa akken i d-nenna, akal amaziɣ d akal ɣezzifen, neɣ d akal i imeqqren i d-yeṭṭfen seg tnirit iwumi qqaren Siwa, i d-yezgan deg Maṣer, alammi d tigzirin tikanariyin, ladɣa akken nettwali deg tkerḍa-agi, d tayi i d tilisa neɣ d ta i d tamurt n Yimaziɣen s umata. Ihi, tura ad nɛeddi ad nemmeslay ɣef tutlayt n Yimaziɣen. D acu i ttmeslayen akk ladɣa Yimaziɣen? Ihi, tutlayt tamaziɣt deg tallit-nneɣ, neɣ deg tallit i deg nella tura, tebḍa ɣef waṭas n tantaliwin. Ihi, Ɣas akkenni ulamma tebḍa ɣef waṭas n tantaliwin, maca ttuɣalent tantaliwin akkit s umata, ttuɣalent ɣer yiwen n uẓar, ɣer yiwen n laṣel, ladɣa tezdi-ten tantaliwin-a akkit, ttwazdint ama deg yilugan, ama deg tjerrumt, ama deg tseftit, ladɣa aṭas i tent-yezdin. Ihi tura ad neɛreḍ ad d-nefk tantaliwin n tutlayt tamaziɣt, amek i bḍant, neɣ anda i tent-mmeslayen. Ihi akken nettwali d akken tamaziɣt neɣ tutlayt tamaziɣt tebḍa ɣef sin yimuren, tamaziɣt n unẓul akked tmaziɣt n ugafa. Ladɣa wid n unẓul ttmeslayen tantaliwin-ayi, ad naf taznagt, ta d tutlayt i ttmeslayen deg unẓul, taznagt. Ad naf daɣen yiwet n tantala iwumi qqaren tamaheɣt, daɣen ttmeslayen-tt deg temnaḍt neɣ deg tama n unẓul n Tefriqt Ugafa. Ad naf daɣen tamaheɣt-ayi d tin i yebḍan daɣen d iceqfan daxel neɣ d iḥricen. Ad naf deg-s taheggart, ad naf deg-s tiyir, ad naf deg-s tayeḍ iwumi ssawalen tadɣaqt akk d tawellemt, tiyaka akkit d tantaliwin daxel n tmaheɣt, ladɣa i yeṭṭafaren tamaziɣt n unẓul. Di tama nniḍen, ad naf d akken tamaziɣt neɣ imaziɣen n ugafa daɣen ttutlayen tantala neɣ tantaliwin nniḍen i ttemcabin akk ladɣa akk, neɣ i yeqqnen akk ɣer tmaziɣt. Gar tantaliwin-a i ttmeslayen deg ugafa, ad naf taqbaylit, ad naf tacawit, ad naf tarifit, ad naf tamaziɣt n Waṭlas d tcelḥit, ad naf daɣen taznatit akk d tumẓabt. Ladɣa tiyaka akkit d tantaliwin, akken i d-nniɣ, qqnent akk ɣer yiwen uẓar neɣ yiwet n tutlayt iwumi qqaren di laṣel neɣ deg tazwara tamaziɣt. Tura ad nɛedda ɣer umur nniḍen, ɣer wayen yerzan tira n tutlayt tamaziɣt. Ihi, tutlayt tamaziɣt, akken i d-nniɣ, d tutlayt taqburt. Mi ara nwella zik-nni, ad naf Imaziɣen llan ttarun s yiwet n tutlayt, neɣ s yiwen usekkil iwumi semman tifinaɣ, ladɣa tifinaɣ d Imaziɣen, neɣ d nutni i d inaṣliyen, neɣ d nutni i t-id-yesnulfan, d ayla-nsen i yettuɣal ɣur-nsen, ladɣa imi i yeḥwaǧen s wacu ara yarun, snulfan-d isekkilen iwumi qqaren tifinaɣ. Awal tifinaɣ yekka-d seg umyag, seg yiwen umyag iwumi qqaren fneɣ, ladɣa anamek-is tura neqqar-as aru, fneɣ, aru, neɣ tifinaɣ, tira. Wa ihi i d anamek, d wa i d isekkilen i s-ttarun Yimaziɣen. Maca mi ara d-nwella neɣ mi ara nṭil deg tallit-a-nneɣ i nella tura, ad naf d akken asekkil n tfinaɣ, neɣ isekkilen n tfinaɣ yeqqim kan ɣer Yimaziɣen i yettidiren deg tniriyin. Ladɣa ad naf deg-sen d Imuhaɣ i yeṭṭfen, mazal-iten ar ass-a ttarun s tfinaɣ, ttarun s yisekkilen n tfinaɣ, ma yella deg ugafa neɣ deg Yimaziɣen n ugafa, ad t-naf yenger ɣur-nsen. Ihi, deg tallit-ayi neɣ i nella tura, neɣ deg tallit i yettban tsertit tineslemt, ad naf d akken Imaziɣen ttarun tamaziɣt-nsen s usekkil aɛrab, ɣas akkenni ttxemmimen s tmaziɣt, maca ttarun s usekkil aɛrab, ttarun yes tutlayt tamaziɣt. Ihi, deg tallit i nella tura, neɣ deg tasut-ayi taneggarut, Imaziɣen, ad naf Imaziɣen n Libya akked Lmerruk ɛerḍen neɣ smehzen isekkilen n tfinaɣt uqbel, n tfinaɣt aqbur, uɣalen ttarun s-yes, ladɣa deg uɣerbaz neɣ deg iɣerfan neɣ deg izerfan n yal ass, ladɣa ttarun s tfinaɣ. Ma yella d Imaziɣen n Lezzayer, ad naf d wid ismehzen neɣ d wid i yettarun s tlaṭinit neɣ s yisekkilen n tlaṭinit, ladɣa ass-a. Ihi, tura newweḍ-d ɣer taggara n temsirt. Ssarameɣ tufim ayen i fi tettnadim deg-s, neɣ ma yella kra n lixṣaṣ, neɣ ma yella kra i d-yewwi ad nemmeslay fell-as, ladɣa ula d kunwi tzemrem ad tefkem tamuɣli-nnun, neɣ ad tefkem ṛṛay-nnun deg yiwenniten neɣ deg les commentaires. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nnun imi ɣ-teḍfrem alammi d taggara n temsirt. Ǧǧiɣ-awen talwit.